C'est dans la sobriété que les membres du Rassemblement Héritage et Modernité ont fêté ce 27 juin le premier anniversaire de ce groupement politique. On notait la présence de quelques invités de marque, tels Zachary Miboto et Ginzou Bandama, qui ont assisté au dévoilage du nouveau logo d'Héritage et Modernité, dont les symboles nous sont ici expliqués par son créateur. Nous avons la colombe qui, dans nos traditions religieuses, ont toujours symbolisé la paix. Et dans son bec, nous avons un rameau d'olivier avec 9 feuilles qui représentent les 9 provinces du Gabon. Ici, nous avons la main tendue qui représente également l'offre du Rassemblement Héritage et Modernité, une offre de paix aux 9 provinces vers donc, le Gabon. Et ici, nous avons les palmes qui représentent qui ont toujours représenté la récompense des vainqueurs. Et ici, sur ce bandeau que vous voyez, nous avons les valeurs que sont démocratie, justice et progrès, des valeurs que prône le Rassemblement Héritage et Modernité. Le Rassemblement Héritage et Modernité, qui n'est pas encore un parti politique au sens de la loi, a été créé par des anciens membres du PDG, parti au pouvoir, qui dénonçaient notamment le manque de démocratie au sein de ce parti, créé par feu le président Omar Bongo. Un an, effectivement le temps passe vite. C'est un enfant qui a été conçu et mis au monde par un certain nombre de compatriotes pour exprimer un certain nombre de valeurs. Mais aujourd'hui, quand nous sommes mués en parti politique en bonne et due forme, de fait pour le moment, mais nous allons nous arranger à le formaliser très bientôt pour maintenant défendre les idéaux que nous avons exprimés dès le départ. Un an, c'est un grand garçon, c'est des espoirs, c'est des espérances. C'est l'espoir que les populations gabonaises s'imprègnent et de l'engagement d'Héritage et Modernité. Un engagement au service de la nation, un engagement au service des populations, un engagement pour le Gabon. Pour la présidentielle à venir, RHM est déjà engagé derrière la candidature de Ginzou Bandama.